Sabo saboni yango nobar kotor bisi phai kukha, hinkhe chini yango khe phai tongo. Hinkhe ang khe dal bora swnamwi chana bagwi eko ready, bati rok twi phaibaikha hinkhe. Ordek to tos tok khai ko, hinkhe khe togwi means hul bai kha ta hinkhe hulwi toni bai sinai hinwi. Tabuk hinkha khe hulwi tongo ang. Eko serwi chana hinwi. Khe tabuk hul baiwi ako baiwi hinkhe ang serwi mama bo watwi ni thujak hinkha khe ba. Ko ang moso kisa, moso bai piyaj rai nakha, o jaga mix khaina bagwi eko hinkha khe oro mix khainai ko. Obo oro ribai sinai ta hinkhe tak som rok rinai, aboni pore hinkha khe tei swtwi rinai, nong nai tongdi. Som rikha, tak swtwi rinai. Khe swtwi kisa mix khainani pok thangkha, khe swtwi rigana kho ang, amo pore mix khaisinai swtwi ri tongo ang, hinkha khe tabuk swtwi ribaiwi mix khaisinai. Tamo hinkhe eko mo bai hinkhe ang mix khlaimani khlaimaya, yak bai khlaisinai. Tabuk ang ready wngwi eko tabuk songsinai hinwi tiyar wngkha, hinkhe aboni pore thok rok rinai karai ran tongkha thok, hinkhe ani mama bo sichai rikha hinkhe ba. Khe tabuk hinkhe ang pura ready, pura watwi phai tongo, nobar kotor ta aswk phailiya. Hinkha khe karai ako ranwi ang thok rwi tongo, pura omo ama singra serlangmani thok bara se, abo bai se serwi chana naio thok kwcham. Tabuk hinkhe ang nai tongdi, paiyajak ani video no tangwi hinkhe ang video rimani miya o obo video no rikha, haiphano copyright manjagwi thangkha, tangwi hinkhe ang wngkha ang bo saimaliya belai wngkha rima bagwi da. Jeba je nang nai tongdi ani video no paiyajak, tei je kwtal ani video nai tongnai rokno, je nai tongnai rok ta subscribe khaidi norok, hinkhe tei share khaidi, like, comments khlaidi, hinkhe se ang teibo video rok kaham tuna ta, am bagwi norok ani channel no support khlaidi, ang aswk kaham twi miya kho video rok, am bagwi content kaham twi mana bagwi norok support khlaidi, amswk norokno sao tei koio, hinkha khe eko ang khichon rikha ordek, tei ordek khichonwi tabuk obono tikhlai paigena ta. Norok nai tongdi paiyajak ani video no. Ang ya da agi watwi wa chwrai o phano thaipung bwchwlwi tongkhai, thaipung bwchwlwi rok yogwi chatrwngo si, eba yogwi chana karwi le horo sorai rio ta dai rio hinkhe sogwi chao. Tabuk hinkhe mama bachajak pura eko bo. Hinkhe bono naharwi no serbai drop, serbai nai khe eko se serbai munkha ani dal pura, pura eko serbai kha. Hinkhe ang kisa chawi. Tabuk hinkhe ani dal bora. Tabuk hinkhe to munkha pura. Aboni bagwi norok nai tongdi ang kisa nongno. Serphungan bwswk kothok hinkhe ang. Kakai pura kothok, pura kothok. Abo aswk khe sai sanani kok ya ta, pura thok kha. Tangwi hinkhe chwng waisa waisa chakha hinkhe kothok khe ma chao hinkha khe. Tabuk pura mama teisa thwi pai phikha hinkhe saichung no chana nang phi bukha hinkhe bono muthungwi cha phi bukha saichung no thujak ani ukologo bo hinkha khe aboni bagwi ta. Pura bangmani bangmani watwi huwai tongo hinkhe ang oro ani khorang khna glak hinwi watwi song song wngo hinkha hinkhe belai no borok sibo hinkhe mama khe thujak hinkhe pura thokha saichung no chai tongjago kebo kwrwi ba Hinkhe khemna bakna bo kwrwi ba saichung chaui no tongsinai twrwk twrwk. Kutung kutung ba kwbang cha phano chai mano. Ang bagwi chai tongo. Norok bo seri chai naidi. Tei duita se tong sio, hinkhe chabainai khe ang, hinkhe chabai ang bo. Mama bai baksa thusinai tongwi khe watwi bangwi tongo koba. Hinkhe ani video tini aswk tei kwrwi aswk no hinkhe norok like, subscribe khaidi, ta pokdi ani channel no. Hinkhe ang video banagwi thangna bagwi try khaio. Watwi bang suka chini yango watwi. Abo hinkhe edit khaina rok kwrwi hinkhe no ani samung tangwi tongo, abo chwrai phano habwi rwo. Tangma chabai kha, kok kok sai tongma se. Bwkha kok tongma khe ano bwskangni hinwi. Rak kwchak.